¿Tienes bruxismo diurno? Te enseño un truquito para que veas que puedes aliviar esa tensión mandibular en un segundito. Cuando tú aprietas los dientes, bien fuerte, tenemos que darnos cuenta, relajar, dejar 1 centímetro los dientes separados y tocarte la lengua hacia atrás. De esta forma, como tú estás apretando tan fuerte, lo que hacemos es relajar toda esta mandíbula. Pero más adelante os enseñaré un truquito para descongestionar esa zona.